Sè kontong. Nomor 10. Aksi. Nomor 10. Ta' mèlo. Boneka. Iyâ, ta' mèlo. Iyâ la, Karan. Amuso nomor 24. Kembang Api. Ta' aberri'. Hah? Kembali kampus aja. Kennal kok, Bro. Kennal kabbhi. Hah? Kennal kabbhi kok. Penekkedhâ kok orang. Wow, ta' berkah. Nomor 58 Lor-Bolor, Kajemes Sucipto Anwar, amoso nomor 76, Kejutan Keduna Tono. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ah, helm, Pak. Helm, helm. Terus. 10, 24, 28, 63, 30, 50, 40. Babak semifinal, golongan kalah. 30, 20, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, cus lari. È bingkèngnga 58, 76, 83, 96. Ada siap-siap, torè. Abit. Ya. Arè kalèro, bânnè bintang tamu junior kok, arè. Bintang tamu muncul lagi. Abit lo muncul. Ya, buru muncul gitu ya. Bangkit kembali. Awas! Cul! Dia bintang tamu, lo. Boro' ya, kena. Boro' ya, kena. Boro' jauh. Oh, boro' ada, Pak. Salempang Merah Seberang. Nomor 10, Bintang Boneka 2, Bapak Ijang Pamekasan. Buka ngaruh, ramu. Cek gambar, cek gambar gimana? Nomor 58, Katana Anwar Sucipto Manding Sumenep, jadi mungkin dari asal Lempang Merah. Amoso sareng nomor 76 Kejutan, Katana Tono Bangkalan, jadi mungkin Timur asal Lempang Potè. Sapagi bingkèngnga nomor 83, amoso nomor 90, Jack Israel, amoso Tom and Jerry. Nyaman gambar, Kak. Coba congok, Kak. Ada orang baterai. Gimana gambar? Cek gambar, cek gambar. Si Noni. Hah? Noni. Iya. Obu ya. Kalah. 40. 30. Kalah itu. Kalah kabeh ya. Kalah kabeh ya. Usi, Usi joki. Usi joki, wa' yolo kecil, Bang. Seneng kok ajan. Usi. 20. 10. 9. 8. 7. 6. Ancaman, ya. 5. Empat. Tiga. Dua. Sè dimma? Satu. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Tunggu, Kak. Lima. Kecil, Kak. Selawi. 30.390 pun yap siap. Awas, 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 awas. Full. Oh, memor. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 76 Kejutan, Gatuna Tono Bangkalan. Sapa ini? Uji Tohir, Ji. Nomor 33, Uji Tohir. Nomor 33, Jet Israel. Gatuna Dira Belega Bangkalan, bâdâ Moking Bârâ' asal Lèmpang Mèra. Amoso nomor 91, Tom and Jerry, Gatuna Novi Pangèraman. Bâdâ Moking Tèmor asal Lèmpang Potè. Siapaghi bingkèngnga nomor 2, amoso nomor 14, sareng nomor 41. Babak semifinal golongan menang. Sè 44 sareng 75 yap-siap, 77 sareng 94 jhughân yap-siap parekel. Ojek joki, tarik. Masuk, pertahankan gambarnya sampai final. Amin, Mas. Semoga tidak ada halangan. Soalnya tadi panas, HP-nya overheat. 40. 30. 20. Tolè ojek joki dia. Ayo. 10. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga, dua, satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Jesrai, Jet Israel, amoso Tom and Jerry. Full. Boro. Tak mengeluarkan bendera, meragukan. Jadi, torè kakan. Oh. Katon Fauzi sareng Katon Mat Sahid. Boleh, udah bangun dulu, boleh. Ta' langkong, dâ' sè nomer 2, Anak Selor, nomer 14, Anak Sakti, Haji Zahid, sareng nomer 41, Paku Alam, ya torè èngghâl pangadhep, pasiap, ma'lè selesai hasil syuting keluar, langsung dihitung mundur. Tanya'aghi Mas Encang, Cit. Wah, ini menang dulu, Mas. Oh, menang lain, oh. Oh. Bisa kotak Bandar Jawa. Iyâ, Bandar Jawa. Arè. Tom and Jerry. Salah, Bang. Oh, ke anu ya. Nyengok syutingan ya. Ayo, kayaknya nggak tahu. Sinor ya? Dimma? Baru. Di ujung aja. Enjâ'. Ini apa? Bânnè, Tru. Ini apa, Don? Ta' nyaman kok ya, Toyota. Bânnè. Oh, nyaman apa ya, nonton aja. Cek, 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 gitu. Lagi. Ri, sè nyènter dâ' enna' rèya. Nè, bârâ'. Entar bânnè ngerat. Bânnè, Tru. Ta' kèra toju' kor sènga' jiyâ. Hah? Ta' kèra toju' kor sènga' jiyâ. Bânnè, bânnè. Tapè cè', Kak. Tondu. Lè-mellè bhender. Lapar, Kak. Ghellâ' la ngakan, pas mellè pentol 5.000, 5.000. Panas la kèna di bârâ'. Mah. Sokor, ya. Panas ghellâ', Don. Hah? Ghellâ' sè berapa? Aku semono ghi' panas, ya. Kol 11 kok. Panas nih kol 11. Ya, berdasarkan hasil video syuting, dinyatakan menang Tom and Jerry. Ya, Novi Pangeran Sabah. Sebagian babak semifinal, golongan menang nomor 2, 14, 41, nomor 2, Anak Soler, Kapten Haji Ramli, Gading Selongkek, Keliling Bangkalan. Semifinal, golongan menang. Gading Mongking Selempang Merah. Amoso nomor 14. Pas final. Nomor 14. Anak Sakti, Kapten Haji Sahid, Gading Mongking Tengah, Selempang Celeng. Sareng nomor 41. Paku Alam, Haji Sugi, Pagentenan, Pamekasan. Gading Mongking Timur, Selempang Potè. Sabagi bingkèng nomor 44, amoso nomor 75. Nomor 44, Cakra Ningrat. Amoso nomor 45, Jumi Asam Manis. Panggilan, iyâ, 75, iyâ. Ancaman tadi menang, Mas. Allah, ta' nyaman. Mon tangghâna kalajengking, kalèro sakonè' ngakan ghighir. Yo, jangan lupa like-nya. Mama Muda Haji Abdul Salam. 2, 14, 47, 60, saètong mundur. 50. 40. Ya, terro na' selor, wah. Mon congngo' bân apa berka'an? 30. Mah. Bun bârâ' rèya. Anak selor, sekarang anak selor. 20. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, Cislawi. Kan ngana' sè Bârâ'. Mèn. Ayo. Cislawi. 44, 75. Siapaghi bingkèngnga, 77, 94. Parkir sepedana, Bro. Siapaghi bingkèngnga torè. Selawi. Awas. Kadhâ' awak, wak, jâ' kedhu. Nyamanan wak-wak rèya, kan. Ah, tello ngèdhing terros. Kak, pècè', Kak. Pècè', tako' bâto. Karè bârâmpa? Matè. Ayo, adâ' ta' sabbhâr, yâ. Bâktona la marè. Bâktona la tadâ'. Nyongngo' sapèn sapa, Bân? Sapèn dhibi'. Nyongngo' sapèn dhibi'. Lo' padâ padâ. Sekem tello' siap. Ya, siap. Mama labu mèghâ ana' sè lè viral. Syuting ya. Ya. Hei. Pelek kenceng lo, ana' sè lè. Kalah, Pit. Iya, Salempang Merah sè menang. Selamat untuk tim Anak Selor, Kades Longke Kuning Bangkalan. Sudah masuk babak final. Sebagai nomor 44, nomor 44. Kerajaan, Pet, Pet, Pet. Pet. Bang Rajab. Sabang, bertemu Kimbara Salempang Merah, ada suara berkata bola lewat Jumi Asam Manis. Haji Abdus Salam. Ketabang, bertemu King Timur asal Lentang Putih. Siapaghi bingkèng nomor 77, amoso nomor 94. Nomor 77, Hajar Bos 2. Amoso nomor 94, bintang tamu bangkit kembali. Panggilan terakhir untuk persiapan. Buka. Putih doang melong, Mon. Ah. 600, tek bagi. Hah? 600. 600. Putih doang. Tapi, mobilnya tello' lah. Iya. Nyambi kunci, nyambi kuncian, ya. Lek. Kalau jengking. Turun. Ya. Wah, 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 ta' tarèma, wah. Boleh tekan jam, turun, turun, ta' tarèma. Belum, belum. Baiklah. Awas. 44, 75, Cakra Ningrat, amoso Jumi Asam Manis. 43 mundur. 50. Cakra Ningrat, Jumi Asam Manis. 40. 30. Oh, luar biasa mula, anu, Pak Lo, bro. 20. Pak, ngangghuy masker, Pak. Ya, siap, Bapak final langsung. Bân ta' ngoca' tuh, bân ta' ngangghuy masker tuh. Ya. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Cislawi, Cakraningrat, Jumi Asam Manis. Ya, siap, hajar bos, amoso bintang tamu bangkit kembali. Full. Borak, cara borak. Marèna. Iya, Salempang Putih Sumedang. Nomor 45, Jumi Asam Manis. Mama Muda Haji Abdussalam. Ketapang, Sabang. Selamat untuk Bun Jumi Asam Manis. Sebagian semifinal terakhir, nomor 77 musuh nomor 94, nomor 77 Hajar Bas 2, ghâdhuwânna Alvaro Hadi, Kedungdung, Sabang, bâdâ moking dârâ asal Lempang Mera. Amoso nomor 94, bintang tamu bangkit kembali, ghâdhuwânna Kades Karanganyar Pamekasan, bâdâ moking tèmor asal Lempang Potè. Tarekan, siap-siap babak final golongan kalah. Nomor 10, 76 sareng nomor 91. Ah? Ayo. Ya. Istirahat, kocang Sohibul Hajah. 10 menit. Istirahat ya, 10 menit. Kok inget apa ini? Engko' lo ngetap sekali. Awas. Ayo penonton munduran. Penonton munduran dulu. Wan, es dulu, Wan. Ya, ya, Bu Dewan Jaga Tunggu Buka TV ya. Gila, saya ketemu, Wan. Ya, ya, ka bârâ' sadhâjâ, pas pambu marèn. Gudang jâ kèng ta' endâ' emmas, tuh. Napa? Jâgâ, iyâ, entar ka gudang, gudang, bârâmpa sentol gudang. Meleppe. 40. 30. Makan di mana? Sik goreng. 20. Apa? 10. 9. Maunya apa? 8. 7. Maunya apa? 6. 5. 4. Gimana gambarnya, Bos? 3, 2, 1. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Di Selawi, terus. Col. Iyâ, Salempang Putih sè mennang. Nomor 94, bintang tamu bangkit kembali, ghâdhuwânna Kades Karanganyar Pamekasan. Istirahat 10 menit, ya. Din sapa, Mas? Pagi, siang, sore. Apa dia? Apa ya? Nasi. Mak tello'. Lagi neng ho, Mas. Mas, mellè neng bârung sè rajâ lè maèn. Sè rajâ. Turun, turun. Kakan, Tru. Entar ka romana kok dâggi'. Hah? Entar ka romana. Karanganyar. Lo apa lo? Hah? Lo apa lo? Barusan babak semifinal, sekarang babak final, bro. Nanti masih istirahat. Mon menang, ruwet, Don. Mah. Ana' apa, Wan? Ana' Selor. Ana' Selor, wah. Tung la, wah. Panjang, Jo. Ana' Selor demen, wah. Bâbâna, yo. Atas, so. Oke, jangan ke mana-mana. Ini istirahat dulu. Nanti live streaming lagi untuk babak final. Ini baterainya sudah low. Isi baterai dulu. Terima kasih.